Tei Jorani Khorang social media ni bisingtwi chini Tripura hasteni lukurokno omono sana muchungo, IPFT ni ideology, IPFT ni naharmung, 2009 4 March IPFT punor utthan wngmani karon, abono twi kisa koklam salainani bagwi jora manma bai chini media friends no belai kheno hambai tei joto nai tongnairokno ani khulumma, okrarokno, sak salairokno hamjakma tei kha kaham yapharwi dophani kokrokno salaina bagwi sujuk mama bai rajyoni hasteni joto lukurokno ani kha kaham yapharwi koyekta kok sanani muchungo. Chwng party IPFT 2009 ni 4 March, orthat 4 tarik March maso IPFT kwtal khe achai phirkha. Aboni mul karon wngkha je chini Tripura rajyo jephuru rajtontro pai gonotontro wng thangmani logi logini simi 2009 obdi upolobdi khlai nukha kwbangma regional party, kwbangma political party achaikha, ha dophano mwthangnani bagwi hinwi, kintu sothik lokho bostuo sogwi manwi liya. Sudu regional party simiya, kwbangma chini hao chini kok nangya, chini hao chini manthai, chini right manliya hinwi kwbangma borok chajakya wngwi yago silai romwi akuwi terrorist samung khlaikha borok. Phiyaba last o jeswk borokni phan tongsak samung khlaimani yagulo India government, state government bai compromise khlaiwi salaiwi borok phainani badhyo wngkha. Phiyaba tam nukjakha chwng prai 70-75 bosoro Tripura hasteo chini odhikar chwng manliya. Main karon hwnkha khe illegal migration Bangladesh ni aswk khe hapkha, simahin wngwi thangkha. Aboni bagwi songbidhano sajak tongo, "Majority must be granted by the people for the people." Tripura hasteo chini Tiprasa jati gosti belai khe komewi thangkha, illegal migration onyo dophani borok bangwi thangkha. Aboni bagwi chini kok nangliya. Aboni bagwi kwbangma regional party achai phano samorthok khlai manliya, chini odhikar, chini nangkukmanino khlai manliya. Aboni bagwi IPFT uansukha je Bharatborsoni songbidhan motabek onusare jodi Mizoram Mizorokni state wng tongmano, Nagaland Nagarokni state wng tongmano, Gujarat Gujarathirokni state wng tongmano hwnkha khe Tripura ha Tiprasarokni hinphano onno dophani bororok majority wngwi administrative power o, prosasonik khomota o borokni mang bang thangkha. Aboni bagwi soi soi nijini yakung bai niji bachanani, nijini ha tei dophano mwthang narwknani bagwi IPFT achaikha. Achaimani je IPFT achaiwi nijerso sason prosason nijini wngna nangnai, abono naharwi yakowi songbidhanni article 2-3 dharano naisigwi IPFT ADC area no invest khlai yakowi alada haste eba separate state eba statehood bumung pharwi nahakha Tripura land hinwi. Hinkhe abono success khlainani bagwi IPFT 2009 ni simi tabuk se jora agugwi tongo. Tabuk oro kok satai tongo je IPFT Tripuraland sanya khai onno kwbangma political party rok achaimani tamni bagwi achaikha. Ang sanani muchungo ani thani je toitho onusare chwng Dosrot Debbarma, Sudhanno Debbarma, Hemonto Debbarma, Ogur Debbarma ni netritwe Ganamukti Porishod achaimani chwng nukha. Harinath Debbarma, Drau Kumar Reang, Nogendra Jamatia ni netritwe TUJS achaimani nukha. THPP Debarta Koloi, Biswa Debbarma ni netritwe chwng nukha. TTNC, INPT, NSPT, NCT, TPF, IPFT, TMP, Tipra hinwi kwbangma political achaikha, kintu sothik jagao sokphai manliya. Abo simiya, chwng nukha, Tripura National Volunteer, ani thani jeswk record tongmani motabek onusare 1977 hoite suru khlaiwi 1988 jora je borokni mansak borok fight khlaikha bolongo thangwi. 424 jona borokni logirokno twi yakowi. Aboni yagulo ATPLO ani thani jeswk record tongmani jora, 12 tarik 12 mas 1980 theke 23 tarik 7 mas 1983 obdi Binondini Jamatiani netritwe ATPLO bolongo thangwi samung khlaikha. Aboni yagulo chwng nukha TNLF Kala Debbarmani. Aboni yagulo chwng nukha TRA Dhananjay Reangni. Chwng nukha je 11 tarik February 1994 hoite 5 tarik February 1997 porjonto Dhananjay Reang TRA bolongo thangwi samung khlaikha. Abono karwi ATTF Lalit Debbarma 11 tarik 7 mas 1990 o achaiwi 23 tarik August mas 1993 o surrender khlaimani chwng nukha. Abono karwi Tripura People Democratic Front hinwi TPDF hinwi Ranjit Debbarma bolongo thangwi samung khlaimani nukha. Abono karwi National Liberation Front of Tripura, NLFT hinwi Biswa Mohan Debbarma 14 tarik April 1989 theke suru khlai tabuk suk jora samung khlai tongmani chwng nugo. Phiyaba o kokno sana muchungo usuk khe ABCD paitwtwi khlaiwi regional political party achaikha. Bolongo samung khlailaimani ABCD paitwtwi wngkha. Achievement chini sal kwthang kwthang Sukuram Debbarma Agartala o DM, Shashi Mohan Debbarma Gonda Twisa o SDM, Robi Liton theke suru khlaiwi Ampura Bazar, Kotna Bazar theke suru khlaiwi bazar sokjakmani, butharjakmani ogonito. Chwng nukha Congress ni amal 30 bosoro Jurjar, Muloktar, Langonjar, Jumitar, 1974 Ingrajini 28 tarik March maso a jorani Mukhyamantri Sachindra Lal Singh Tripura Bidhan Sabha kalo ordinance jari khlaiwi Jurjar, Muloktar bumung riwi chini Maharajani amalni je reserve ghosona khlaijak prai 260 borgo mile abono swbai rwmani rok nukha. Abono karwi chwng tam nukha, Upojati Jubo Samiti Congress ni amalo Khowai amchaini sei Ujan Moidano Assam Rifle rape khlaiwi chini Tiprasa bwrwirok butharjakmani chwng nukha. Abono karwi chwng CPM ni amalo thaisingo sai thangmani DM, SDM theke Robi Liton theke suru khlai ogonito borok butharjakmani, bazar sokjakmani chwng nukbaikha. Omo hai khlaino IPFT BJP 2018 o sorkar phaimani yagulo 2019 ni 8 tarik January Madhobo, Jironya Madhob Baribo Citizen Amendment Bill no twi yakowi guli kokjakmani rok nukha. Aboni bagwi ang sana muchungo, chwng minority wng thangmani bagwi jesa political party phano khlai di, national party phano khlai di, regional political party phano khlai di, chini jeswk nangmani swk odhikar chwng manliya. Aboni bagwi ADC area no twi nijerswo ekta sason prosason snamwi mankha hwnkhe aphuru se chini odhikar, aphuru se chini manthai chwng mansinai. Abono naharwi akoino je 49 Amendment Act wngwi 1984 Ingraji o Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, ADC gothon wngmani. Abono invest khlaiwi akowi ani thani toitho tongmani onusare ADC ni mot ayoton 7132.56 borgo kilometer, mot jonosongkha 12,18,121 jon, aroni bisingo ST 10,23,561 jon, SC 58,613 jon, others 1,35,947 jon, total 12,18,121 jon jonosongkhano twi yakowi chwng Twiprasarokni tongmani ha Twipra ha, Twiprasarokni tongmani land Twipra land bumung riwi 2009 4 March o kwthar Songbidanni Article 2 and 3 no invest khlaiwi akowi chwng separate state sanwi phai tongo. Oro o Sir, hwnkhe kaisa swngmung. Tabuk jodi no chini ADC area no chwng to separate state khainai Tipraland ni bisingtwi. Chini borok rok tabuk phano je Tipraland no support khlaiyawi lama koro lai tongwi. Jodi no mo hai khe mang thanglaiwi chini separate state ADC area no phano narwgwi manya wngwi thangkha hwnkhe bwskango Tiprasa rokni bwswk joratwi hamya o kwlaino. Romdi, 2011 ni Adam Samari onusare rajyoni jonosongkha, chini rajyoni hasteni jonosongkha wngkha 100 jona o 31 jona Scheduled Tribe chwng Tiprasa hinjaknairok, Sautal, Munda, khobwi akowi. O jagao bachawi je babe beaini babe ayang nani phai tongo. Abo jodi 2040-50 wngkha khe 100 jona o Tiprasarok sotkora 6-7% wngwi thangnai. Sotkora o 6-7% wngwi thangkha hwnkha khe aboni bara kwpal hamya. Gamari buphango totobak kwphanwi 20-30 bosorni pore gamari buphangno tei sini manliya. Aro o totobak mangno, aro bwrwiphang topsi mangno kupulung hom hom hamwi tongma hai nukma hai. Chini kwpal bo amo haino wngwi thanai. Aboni bagwi ang kaisa kok sanani muchungo tini sayai tei tong manliya. O jagao kaisa kok satai tongo, ang sanani muchungmani hwnkha khe je chini o jagao kaisa nangkukmani kok hwnkha khe kwbangma borok separate state no twi bol bekha khlailai tongkha. Abo se ang first sanani naikha. Anthane je toitho tongmani onusare ang o kokno sana muchungo je thasingphru ang sai thangkha norokno. Naikha hwnkhe tamo chini odhikar chwng manliya. Main ভারতীয় শাসনতন্ত্রের জনগণের মৌলিক অধিকার। Bharatborsoni sason bebostha o, e je Bharatborsoni citizen hisabe bini je odhikar, abo wngkha charta odhikar, guruttopurno odhikar. Number one hwnkha khai saimmo odhikar, jeta right to equal, saimmo odhikar, soman odhikar, right to equal, abo Article 4, Article 14 and 18 o poriskar rijak tongo, soman odhikar. Number two o tongo sadhinotar odhikar, Right to Freedom Act 19 to 22nd. Sadhinotar odhikar, right to freedom, chini sadhin odhikar chini tongnani nango. Number three o chwng nukha shoshonor birudhe odhikar, je shoshon khlaijak tongmani, chwng to tabuk shoshon khlaijak tongo, chini manthai maya wng tongo. A shoshonor birudhe odhikar, right against it, a je shoshonor birudhe odhikar, abo chwng manna nangnai. Number four wngkha dhormiyo sadhinotar odhikar, right to freedom of religion, right to freedom of religion, dhormoni odhikar tongna nangnai. Kintu abono invest khlaiya koino chwng naikha je Bharatborsoni Songbidan Article 2 and 3 o tam kok sajak tong hwnkhe পার্লামেন্টের আইন দ্বারা কোনো রাজ্যের কোনো অঞ্চল পৃথক করে দুই বা ততোধিক রাজ্য অথবা রাজ্যের অংশ সংযুক্ত করে অথবা কোনো রাজ্যের সঙ্গে নতুন অঞ্চল যুক্ত করে একটি নতুন রাজ্য গঠন করতে পারে। Number one. Number two o tam kok sa, কোনো রাজ্যের আয়তন বৃদ্ধি করতে পারে, increase khlai mano, কোনো রাজ্যের আয়তন বৃদ্ধি করতে পারে, increase khlai mano. Number three o tam tong, কোনো রাজ্যের আয়তন হ্রাস করতে পারে, demanding, hras khlai mano, komeri mano. Number four o tam tong, কোনো রাজ্যের সীমানা, alter the boundary of any state, কোনো রাজ্যের সীমানা পরিবর্তন করতে পারে hinsa. Number five, কোনো রাজ্যের নাম পরিবর্তন করতে পারে, alter the name of any state. State ni bumung bo pheri slai mano hinwi sao. Hingke oro dui nombor point o tam tong, কোনো রাজ্যের আয়তন বৃদ্ধি করতে পারে, tin nombor o কোনো রাজ্যের আয়তন হ্রাস করতে পারে। Poriskar Article 3 o sajak tongo a kok. Aboni yagulo Greater Tipraland. What is the means of the Greater Tipraland? কোনো রাজ্যের আয়তন হ্রাস করতে পারে, বৃদ্ধি করতে পারে। Nwng jodi Article 2 and 3 onusare statehood Tipraland manwi paikha hwnkha khai, suppose general area o Tiprasa jonobosoti kwbangma block tongo, kwbangma para tongo, gram panchayat tongo. A gram panchayat Tripuraland state o chwng include wngnani hinwi jodi prayer khlaikha hwnkha khe, borokno chwng Tripuraland state o include khlai tonai ebong Komolpur ni Oppressed Nogor hinwi kaisa ADC village tongo, hai phano abo tabuk general majority wng tongkha. Jodi phano ADC village, borok abo tabuk chwng ADC village wngliya, chwng gram panchayat wngnani hinwi salaimani bichar khlailaima rokbo norok nuk khana media ni bisingtwi. Omo hai jodi others jonosongkha gustini borok jodi Tripuraland state bisingo tong tongo, chwng Tripuraland state bisingo tongya, chwng Tripura state ni under o chwng thangnani hwnkha khai, aro bo borok thangwi mano. A provision sompurno tongo, tahole aro greater hinwi samani ortho meaningless, osoi osoi somoy opochoi khlaiwi Tiprasarokno bul potho chaya lamao bokhorok gami riwi himriwi tonmani hai klaijago ang. Aboni bagwi ang obono sana muchungo je o jagao chwng poriskar chwng nukha tamo hinwi je the provision relating to the above subject are contained in Article 3 of the Constitution. Article 3 said, "Parliament may be law form a new state by separation or territory from any state or by uniting two or more state or part of state or by uniting any territory to a part of any state, increase the area of any state, diminish the area of any state, alter the boundary of any state, alter the name of any state." Rajyoni bumungbo poriborton khlai mano hinwi poriskar sajak. Kintu abono twi akwi je joga khechari, abo sangatik dukhojonok bepar, abo belai khe bwkha nangmani kok. Ang sanani muchungo, obo ani kok ya, obo Constitution of Indian, Bharatborsoni pobitro Songbidan, Bharatborso bahai khe sason prosason khlainai bini guideline, Doctor Bhimrao 49, 26 January publish khlai rikha. A jagao 49 Amendment Act wngwi akowi, chini je 49 Amendment Act wngwi akowi Sixth Schedule rosona wng thango hwnkhe, a Sixth Schedule area no chwng tabuk punango rajyo khlainani thang tongo. Abo to kunu chaya lama ya. Aboni bagwi ang sanani muchungo je chwng sana thangkha hwnkha khe, tabuk Tripura rajyo aswk chikonni bisingo, ADC aswk chikonni bisingo, bahai khe alada statehood khlai mannai? Ang sanani muchungo, ani thani je toitho tongmani onusare, Goani ayoton 3702 borgo kilometer, Sikkimni ayoton 7096 borgo kilometer, Dillini ayoton 1483 borgo kilometer, Chandigarhni ayoton 114 borgo kilometer, Pondicherryni ayoton 492 borgo kilometer. Je area no twi chwng Tripuraland san tongo, bini ayoton 7132.56 borgo kilometer. Baki 10,492 borgo kilometer somogro Tripura rajyoni bisingo 10,492 borgo kilometer minus 7132.56 borgo kilometer tongbo Dillini hlai, Pondicherryni hlai, Goani hlai Tripura rajyo torwi tongo. Tahole tangwi alada rajyo khaimaya tongnai? Aboni bagwi IPFT 2009 ni simi tabuk swk jora continue Tripuraland choba khlai tongo, ebong Tripuraland choba khlaiwi Tripuraland ni prekkhapotno naharwi Bharatborsoni Bharatiya Janata Party ni je sorkar, chini dabino twrwk twrwk accept khlainani thang tongmani udahoron ang phunuknani muchungo. Norokni thane ang phunuknani muchungo. Bahai himani le je area no twi Tripuraland chwng sano, chini map. Abono karwi ang sanani muchungo je kisu songkhok bororok rajnoitik phaida khlainani bagwi IPFT rok Tripuraland sanliya, IPFT rok Tripuraland sanliya hinwi bar bar samani kokno ang proman khlai rinani muchungo. Indigenous People Front of Tripura, IPFT, to Shri Narendra Modi ji, Honorable Prime Minister of India, South Block, New Delhi. Chwng Bharatborsoni chini Prime Minister Narendra Modi ji no chwng continue Tripuraland ni memorandum submit khlai tongo. 2022 ni memorandum taklaibo 2023 August chwng Jantar Mantar o salsani gono obosthan khlaiwi memorandum submit khlai tongo. Ekta jati gosti 12-13 lokho jati gosti no mukti rwnani hingkha khai, ekta songbidhan no songsodhon khlai tubnani hingkha khai, long time movement ma khlainai. Jora koloktwi kha logwi yakowi hamjakma bai chwng movement ma khlainai. Aboni bagwi chwng movement khlai tongo. Tabuk sanani thangmani hingkha khe je Tripuraland ni achievement tam wngkha, rajyoni lukurok proshno khlai tongo. Ang sanani muchungo, rajyoni lukurokni thane ang o kok sanani bagwi tiyar ebong o kok sanani muchungwi tongo rajyoni lukurokni thane je oro o nuk khna apni song Tripura Bidhan Sabha, Tripura Bidhan Sabha 19 March 2021 Rajyapal Ramesh Bais ni je book, a book ni, Ramesh Bais ni book ni 27 nong kolomo poriskar rwjak tongo. Abono karwi, abono karwi budget bason 2021, 20 tarik, 20 tarik March 2020 o aroni 49 perao, 49 perao Tripuraland thik wngya kho, hai phano Tripuraland wngnani digio je dape dape sorkar samung khai tongmani no oro o ang rajyoni lukurokno phunukna muchungo. Oro o tam saka Rajyapalni basonni 27 nong kolomo Montri Sobhar siddhanto onusare TTAADC-r nam bodle TTC orthat Tripuraland Territorial Council gothon korar prostab newa hoyeche. Abono invest khlaiwi yakowi ADC o tabuk 30 ta MDC seat tongmani no tei 20 ta add khlaiwi 50 ta khlainani. 125 tomo songbidhan add khlainani, 125th amendment add khlainani thangwi tongo. A jagao chwng nukha je manoniyo Deputy CM ni 49 kolomo chwng tam nukha, সংবিধানের পুনরায় সংশোধনে 125th amendment বিলের জন্য ভারত সরকারের কাছে একটি প্রস্তাব পাঠানো হয়েছে। এডিসি এলাকাকে আরও শক্তিশালী করার যে দাবি উঠেছে, সে দাবির নিরিখে এই সংশোধনী বিল আনা হয়েছে। দাবিগুলি হচ্ছে আসন সংখ্যা বাড়িয়ে 50 করা, কিছু কিছু গ্রামকে নিয়ে ব্লক কাউন্সিল গঠন করা, কাউন্সিলে যাতে আইন প্রণয়ন করতে পারে সেজন্য অতিরিক্ত ক্ষমতা হস্তান্তর করা, a jagao jomi o sompottir hostantorer jonno aro besi khomota prodan kora. Abo khlaina thang tongmani jorao IPFT no rajyoni lukurok logi rwliya. IPFT no Tiprasa lukurok 2018 3 tarik March election result likha, 15 tarik March prothom odhibeshon swmai tanglaikha, 23 tarik March prothom odhibeshon achuklaikha. 5 bosor IPFT ni Tripuraland movement no twi coalition government khai tongtwtwi je hare samung khlainani agroho twi khlai tongmani jorao 2019 ni January 8 tarikho citizen amendment no twi yakwi IPFT no nasikliya. Tripura Bidhan Sabha cabinet ni senior minister NC Debbarma no Takarjala o go back. Tripura Legislative Assembly ni member Mandai ni borom gwnang ex MLA Dhirendra Debbarma ni gari bujak kha, swbaijak kha, Belbari o Puila jati, ulo party, ulo Congress ni dulao, ulo Tipra, ulo Tipra Motha Party. Omo hai khlaiwi bul potho thang tongmani bagwi coalition government o tongwi je chwng twrwk twrwk adai khlainani. ADC no twi Tipraland san tongo, ADC ni ason songkha barikha mane no Tipraland ni tikitsa upgrade wngmani. ADC no jomini hani khomota rwkha, education ni khomota rwkha, police ni khomota rwkha, mane no tikitsa statehood ni digi o agogwi tongo. Aro o rajyo ni lukurok IPFT ni uklogo tongwi sahajyo khlaiwi je bini sorik BJP no pressure khlaiwi, kakoti minoti khlaiwi, nijini adai no twrwk twrwk khlaiwi, achievement adai khai naharnale thwi si tongra di, ulta chini party ni senior GS hinwi tongnai, MLA hin tongnai, borok se ongkhorwi thango, hwnkhe aboni bara kwpal haya ang sanani moto kwrwi. Aboni bagwi sadharon kormi rok, sadharon kormi rok bwkha baijagwi lwlwng pwlwng wngbai kha. Phiyaba IPFT NC Debbarmani naharmung lokho bostu bini emangno mukthang khlainai, abono naharwi akwi IPFT continue tabuk swk jora IPFT ni biporjoy, IPFT ni cyclone 2022-23 o lai thangkha, overcome khlaiwi tabuk twrwk twrwk upgrade wng phai tongo. Apni song media ni bisingtwi nukno sara Tripura rajyo o twrwk twrwk khlaiwi IPFT o join phai tongo. IPFT o Tipra Motha yakarwi bibinno CPM party yakarwi phai tongo, BJP o phai tongmani nugo. Aboni bagwi ang o kokno no sanani muchungo, je je bororok omok party, somok party hinwi party khailaio, party swbailaio, party khailaio, party swbailaio, abo bai kunu success wnglak. Ekmatro Article 2(3) onusare statehood punango rajyo snam maya khai jesa party phano khlai di wngya. Aboni bagwi ang rajyoni lukurokno koinani muchungo, phaidi, IPFT no logi ri phaidi, nini ani ostittoni bagwi chwng Tripura rajyo o kwtal itihas snamnai. Aboni bagwi Tipraland nangsugo, aboni samung chwng khlai tongmani apni chwng nukha. Aboni yagulo ang o kok sanani muchungo je chwng IPFT song bini naharmung. Chwng o jagao twrwk twrwk khlai baksa borok sao, tangwi Tipraland maya MDC seat barinani o thanglai tong, tangwi Tipraland mayawi TTC o thanani nai tong. Babare, sothik practical o chinta khlai nai kha hwnkha khai Tripura National Volunteer, TNV, TNV chwng nukha, baro, chwng nukha 1977 Ingraji o Bijoy Kumar Rangkholni netritwe je Tripura National Volunteer wng thangkha. 12 tarik August 1988 Tripakhik Chukti, Tripurani Mukhyamantri Sudhir Ranjan Majumdar, Bharatborsoni Pradhan Mantri Rajiv Gandhi, Tripura National Volunteer ni President Bijoy Kumar Rangkholni tripakhik alochonani bisingtwi je ST rokni Bidhan Sabhani seat 17 tongmani tei tinta bare phaikha. Abobo ekta achievement ble. Thik omo hai khlai IPFT statehood sanwi tongo ADC area no twi yakowi. A statehood fulfill wngnani swkang je ADC ni MDC songkha 30 tongmani 50 wng thangkha hwnkhe statehood nino tei ekta siri agogwi thamani kok klai ble. Sir, omo hai khe na, tabuk chwng nok phano tangnani thangkha hwnkhe puila bit level ma rikha rw. Bit level ma rikha. Same, same. Twrwk twrwk rak thangwi. Ragwi thangwi. Hwnkhe sir, tabuk tei kaisa swngmung, tini salai khe hwnkhe swbai sukurubui swnglaisinai, wngya diba? Lai thangnai salo je ADC election no hariwi thangkha IPFT. Je somoi aphuru jodi no IPFT ADC khomota o phaiwi thangkha hwnkhe, tabuk bwswk jora twi bomo hai rok wngwi thangkha sir je Tipraland ni demand twi. Ang sanani muchungo, asole chwng kana bwtwi khe him, guja bwtwi khe him hinwi chini bwrwichwk bura salaimani hai. Chini Tiprasarokni kwpalo omo hai se gothogwi tongo. Jodi lai thangnai 2021 ni je ADC ni election o jodi IPFT bini coalition BJP bai jodi partner, bini partner BJP bai jodi ADC o khomota o phaikha hinkhe, bisiya phano ADC no je upgrade khlai tei kisa power, doptor tei kisa bariwi, tarpore thasingo sai thamani MDC seat rok already wngwi thangkha mon. Tabuk khe rwnai kendriya sorkar, central government, Bharatiya Janata Party, state government, Bharatiya Janata Party, BJP alliance government, aro prosasono tongwi tongo ADC o Tipra Motha. Bhagyo hamya chini. Je ri mannai bini tolao tongwi se sanwi naharnani aro o thangya chini borok rok khai. Aboni bagwi central o Congress tongphuru hwnkha khai, UPA sorkar tongphuru khai chini oro CPM. Central o NDA sorkar tongphuru khai chini oro Tipra Motha. Hwnkhe bahai khe o Tiprasarokni kwpal khobrokjaknai. Aboni bagwi leader rokno ang o kok sana muchungo. No one can be perfect. Dharmik kehoi nei. Jotto borokno srai srai perfect kwrwi. Hinphano ang o kok sana muchungo. Ang as a IPFT ni khoroksa leader wngwi, Tripura Mothani khoroksa leader wngwi, Gonomukti Porishodni khoroksa leader wngwi, Jonojati Morchani khoroksa leader wngwi, ST Cell Congress ni khoroksa leader wngwi, khoroksa Tiprasa wngwi, ang sabo, who is I? Ang sabo? Nijino niji proshno khlaigradi. Ang ki bupha bai, buma bupha bai, takhuk bukhuk bai jolejaknai bwsa de, na hamjaknai bwsa de? Ang ki parani okra chakra bai, takhuk bukhuk bai hamjaknai bwsa de? Naki ba naslejaknai bwsa de? Ang ki club ni bororok bai hamjaknai borok de? Naki ba naslejaknai uklogo kok sajaknai borok de? Aroni hoite nini nukhungni buma buphani khachuksa, takhuk bukhukni khachuksa, kamini khachuksa, club ni khachuksa, ponchayat ni khachuksa, sub mohokmani khachuksa, sub division ni khachuksa wng manmani yagulo se overall Tiprasarokni bagwi, 13 lokho Tiprasarokni bagwi leadership khlainani bagwi bini manosikota, mon manosikota, chinta kaham tongnani nangnai. Chwng tam nukha ba, kaisa tei kaisano bulainani, kaisa tei kaisano blackmail khlainani, kaisa tei kaisano down khlai rinani, political mileage mannani bagwi a kok mang salai tongo. Abo bai kunu dino phano ekta jati gosti mwthangjagwi manya. Aboni bagwi ang tini o kok ma sakha. Thwijanai Sir N C Debbarma je Tipraland san tongmano twi yakuwi Bharat Sorkar pungkhano pungkhu amjogwi naina bagwi 27 tarik 11 mas 2018 o High Level Modality Committee Tipraland no purpose khlai yakuwi kaisa committee gothon ma khaka. A committee ni pholaphol bahai wngkha Tiprasarokni economics, Tiprasarokni education, Tiprasarokni land, abono twi pungkhano pungkhu bisleson khai nainani bagwi kaisa committee gothon khlaikha. A committee ni report no bo santwi Tipraland ni dabi no bo Bidhan Sabha o prokash khlaitwi latha kaisa bai duita tok no kok, duita kok tok no bui mamani hai khlaiwi chwng Sir N C bai salai yakowi Bidhan Sabha o Tipraland ni je kok tisamani wngkha 19 tarik March 2021, aro bo omo hai khe o kok bai Tipraland tisao. Manoniyo Odhyokkho, Manoniyo Upodhyokkho Mohodoy, মাননীয় রাজ্যপাল শ্রী রমেশ বৈশ মহোদয়ের ভাষণের 27 নং কলম প্যারায় সম্প্রতি রাজ্য মন্ত্রিসভায় টিটিসির নাম পরিবর্তন করে ত্রিপুরা টেরিটোরিয়াল কাউন্সিল গঠন করার সিদ্ধান্ত এবং পূর্ণাঙ্গ রাজ্য ত্রিপুরাল্যান্ড গঠনের দাবির পরিপ্রেক্ষিতে মাননীয় ডেপুটি সিএম মহোদয়ের দৃষ্টি আকর্ষণ করছে hinwi chwng sao. Tangwi manoniyo Deputy CM no ma sakha hwnkhe a dino CM sab Thailand ni Maharani Tripura o phaiwi Unukurti poridarshon khlainani thang tongmani bagwi bono logi rinani thangwi ma tongo CM sab. Aboni bagwi odhibesono a dino Deputy CM no CM ni samung khlai tongo, aboni bagwi Deputy CM no chwng o proshno bo khlaikha. Tarpore bo bororok salai tongo kwbangma Tipraland sanya omok sanya hwnkhe sai tongthung, chini lama chwng khlai tongo, khai tongo. Tabuk sir tei kaisa kwtal aswk pado, chini borokni cooperation no. Lai thangnai salo Bidhan Sabha o je tabuk Tipra Mothani chini borok rok sir MLA Ranjit Debbarma bai aphuru chini tabuk minister tongnai sir Sukla Charan. Aphuru je bo CPM ni jala bai se aphuru Tipraland sano hinwi abo hai salaimani. Abo tei clear khlai di sir. Abo belai kheno tabuk oklaimani jora wnglai tongo sir. Belai khe hambai. Ang sanani muchungo Tripura Mothani MLA borom gwnang da Ranjit Debbarma 17 tarik 11 mas 2017, 17 tarik 17 mas, sorry, 17 tarik 11 mas 2017 Khowai sub jail o bo khai Duski o Bharat birodhi, Songbidan birodhi boktobyo narwgo hinwi 3 din de 4 din ni Khowai PS o remand tongwi a dino bono court o tubo 17 tarik 11 mas 2017 ni salo ang Prashanto Debbarma no khai Sonkhola o ghotona IPFT rok road block khlaiwi GMP ni gari swbaio hinwi omo hai swbai thani netritwo rinai huskani rinai hinwi ojotha CPM ni neta rokni ojotha illegal complaint khlaima bai hajira rima tongo. A dino 17 tarigo ses hajira court o rai rwkha, jaben maliya, lock up ni hoite jail o pathokmani. A dino borom gwnang Ramchandra Ghat ni tabukni bidayok da Ranjit bai Khowai court o malai laikha. Ani logi o borom gwnang Brojo Kishore Debbarma, retired gov service bobo tongo. Omo hai khlai Polash Debbarma, Sumen Debbarma, Durbok Debbarma tei khorokba tongbaio. Aro o se da Ranjit ang bai kok salai phuru sao, muitu mankha YouTube nai nwng muitu khlai nai di dara. Ang khai nok khai tangwi sok paikha, hwnkhe chwng khai Sonkhola ni ghotona o. Nwng khai dara, hwnkhe chwng, ang khai o Duskini program ni beparo twi sok paio hwnwi bo sa. Hwnkhe ang khai Tripuraland no support bo khaiya, khai di bo hiya, ta khai di bo hiya hini sai tong kho. Jar phole sei 12 tarik odhibesono khai sai tongkha, chini borom gwnang cabinet minister Sukla Charan Noatia sir no khai sai tongkha, CPM jala jontrona khlaiman bagwi se Tripuraland sano hinwi ojohat kok sai tong. Abo sompurno chaya, niji bai niji amtwi salaimani chaya. Nini bisingtwi 12 lokho, 13 lokho Tiprasani hamkraini achievement jeswk agok mano hwnkha khai, ani bisingtwi jeswk agok mano hwnkha khai, Ramsanni bisingtwi jeswk agok mano hwnkha khai, salsa punango rajyo mannani thangtani easy wngnai, sohoj wngnai. Aboni bagwi love is to be returned by love. ভালোবাসার মাধ্যমেই ভালোবাসা পাওয়া যায়. A kokno se ang sanani muchungo. Hamjakma rima baino hamjakma mano. Unity is diversity. Thansa wngnani nango. Kwbangma chwng thansa wnglaimani nukha. Bailaio, thansa wngo, bailaio, thansa wngo. Aboni bagwi poriskar clear cut IPFT CPM no swbainani bagwi IPFT statehood sanya, IPFT Tiprasarokni dukho biriman kakyani bagwi nijerso bini sason prosason nango, bini ostitto tikinani hwnkha khai, aboni bagwi 5500 bosorni bo kwcham Tiprasa jati, Sindhu sobbota, Horoppa sobbota wngphuru porjonto Tiprasa jati tong tongo. Abono naharwi yakwi Tiprasa jati ostitto kwmanani thangwi tongkha. Abono naharwi yakwi se Tiprasarokni bagwi ekta chikon phano punango rajyo statehood wngnani wngthun hinwi yakwi 2009 4 March a kokno bar bar ma sao, aphuruni simino ADC area no rwksawi yakwi, o map no rwksawi yakwi Tripuraland sanwi tongo. O Bidhan Sabha o simi ya, omo hai. Aboni bagwi ang tini hai jorao obono sanani muchungo je rajyoni lukurokno chwng twrwk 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 khlaiwi chwng upgrade khlai ma thangnai. Kwbangma bororokno ang sanani muchungo je Tripura State Rifle apni song sai mano media ni bisingtwi bwswk battalion wngkha tabuk, 13 battalion na 14 battalion. Buphuru first Tripura Rifle TSR gothon wngkha khe, the work of first battalion TSR was started from 12 March 1984. 1984 Ingraji o first TSR gothon wngmani hoite tabuk 14 battalion wng thangkha. Omo hai khlai Sixth Schedule motabek onusare police ain khlai maya kho ADC o. ADC no jodi upgrade khlai TTC khlai mankha hwnkhe TTC ni poriborte statehood wng thanani tam tongba. Amtwi hai khe no kodom to kodom, step by step, step by step, ADC no prithok rajyo, purnango rajyo swnamnani a imang abono mukthang khlainani bagwi cancer rok hai, Tiprasa rokni cancer rok hai, cancer rokni hamnani bithi ekmatro kaisa abiskar wngkha hwnkhe Tiprasa rok komornani hoite mwthangjaknani ekta bithi abiskar wngkha, abono statehood, abono je COVID-19 bai binas wngwi thwi thangbaio, aroni banchena bagwi je vaccine toiri wngkha, hima hai Tiprasa rok komornani bagwi je komornani thang tongmani jagao je ekta banchainani lama, abo wngkha pobitro Songbidanni Article 2 and 3 ni je statehood, separate state, abono Tiprasa rokni thangnani bithi, thangnani lama, thangnani naharmung. Otherwise, no way, abono karwi tei kunu lama kwrwi. Abo se rajyoni lukurokno ang sanani muchungo. Apni song nukkhana, Tripuraland State Party miyao hotat khlaiwi Tripura TMP, Tripura Motha Party bai bwkha pherlaimani nugwi tongo. O jorao ang o kokno sanani muchungo. Chwng tam nukha, chini Tiprasarokni tongmungno tam nukha hwnkha khai ang kaisa apni songno kok sanani muchungo. Ani thani je document tongmani motabek wngjak. Chwng tam nukha oro o rajyoni lukurok nukbai khana. Kha lok laimani, kha lok maya wngmani, kha khek laimani, oro chwng tam nukha ba? Nichoi nukkhana oro o. Asonno Tripura Tribal Area Autonomous District Council nirbachone Tipraland রাজ্য গঠনের দাবি সমর্থনে 18 টাকাজলা জম্পুইজলা ST কেন্দ্রে IPFT-র মনোনীত প্রার্থী সোনাচরণ দেববর্মা rangchak kwthang. সোনাচরণ দেববর্মাকে এই চিহ্ন ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করুন। 2015 ni ADC ni election o. Tahole omo hai khlaiwi akowi chwng nugwi tongo je tabuk Tripura ha Binoy Debbarmani dol jodi separate state sanwi tongo hwnkha khe, Tripuraland State Party, TSP, borom gwnang MLA Chitto Debbarmani dol separate state sanwi tongo hwnkhe, IPFT President Prem Kumar Reangni IPFT tabukni chini je GS Sopon Debbarmani IPFT Tripuraland sanwi tongo hwnkhe, Tripura Mothani Maharaja Pradyut Kishore Tripuraland sanwi tongo hwnkhe, tangwi Tiprasa bai Tiprasani pukurni a thwinani nangkha, rabat bagan chonani nangkha. 7 masni pregnancy bohogo lathi rijaknani nangkha. Boroni a giyan, boroni a kukando, boroni a hamya wansukma chini mental o phai sokpaikha. Ang sana se muchungliya. Tiprasa, chini Tiprasa jati gustini je sumso, je pap, je sin, abo jeswk jora Ishwarni thane nakarjak manya sak jora, Samung chana phano chaya wng thanai. Separate state Tipraland no karwi onno kunu kichu kisa misa manma bai ok pungya kha pungya. Jeswk phano nwng mai no bade tiffin khai di, breakfast khlai di, mai chama hai wngya hima hai. Statehood poripurno wngya sak Tiprasa rokni jwngjal paiglak. Aboni bagwi nwng khoroksa Tiprasa wngwi separate state nade nangjak, statehood nade nangjak, nangjago hwnkhe kubui lamao yapri ridi. Otherwise, niji hamnani, otherwise, political mileage mannani a lamano tabukno yakarwi ridi. Tabukno yakarwi kubui lamao hindi, nwng ang chwng dosta latha hwnkha khe ekta puja wng thango, ekta poja wng thango hima hai, 10 jona thansa unity hwnkhe se chwng success khlai mannai. Aboni bagwi chwng IPFT abono thansa khlainani ahoban narwgwi tongo, agibo narwkjak, tabukbo narwgo. Aboni bisingo 22-25 bosor Riyang Boro soronathirok hani bwsa wngwi hao soronathi wng tongmanino chwng settle khlai rwkha BJP IPFT sorkar phaimani yagulo. Tipraland to manyakho, manyakho hinphano Tipraland mannani swkang chini kwmajak riti niti hukmu mukumu kwmai thangbaimani chini BJP IPFT sorkaro phaimani logi logino 590 Khristabdo o je 118 nombor Maharaja Jujarupha eba Hamtorpha Tripura era bisi khlai langmani no rajyo sorkar maniliya, without norwi rwmani no 2018 22 December, 21 December hor diboro state level Tring festival o rajyoni mukhyamantri a jorani borom gwnang Biplab Kumar Deb no Simna Bidhan Sabha kendro o twlangwi candle light service khlaiwi chwng chini Tring rokno teisa mwthangwi thumani nugo. Ebong Tripurar adhunik rupokar ses swikriti Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur 1908 Khristabni 19 August o bo achaima salno Tripura rajyo sosonman khlaiwi salsa holiday ghosna khlainani, bini birthday palainani hwnwi ghosna khlai rimani rogo IPFT Tipraland sanmani logi logi Tiprasarokni ostittono romwi narwknani kwmajakno mwthangwi tisathani abo wngkha laibumani itihas tei pokna. Omo hai khlaiwi 1942 Second World War wng tongmani jorao ses swikriti Maharaja chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Sindailwngo Singarbil-o je biman bondor toiri khlaimani no chwng bini mungwi Maharaja Bir Bikram biman bondor khlai rwkha, aborok wngkha khurchajaknai. Hathai kotor bumungno chwng hathai kotor swnamwi rwkha, Bormura liya. Tei chwng twrwk twrwk khlaiwi chini mohokmani bumungrok wanjwi kok bai, parani bumungrok oino kok bai wng thangmani rokno twrwk twrwk khlaiwi Gondar Sora sub division no chwng Gondar Twisa sub division swnamwi tumani rok, aborok wngkha IPFT ni khurchajaknai. Abono karwi twrwk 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 khlaiwi bini sothik lokho bostu Tipraland no naharwi yakwi movement khlai tongo. Abono ang kwcharnani muchungo IPFT sudu bini IPFT simiya, bini saka songothon yot IPFT, IWFT, TNEA, tarpore nini tei kaisa nangkukmani Tiprasarokni bisingo je Tripura Motor Worker Union hinwi je kwtal chwng register number 65 swnamwi nawi apoi Motor Sramik Union ni je chini songothon, nijeswo songothon khlaiwi naimamani aborok wngkha khurchajaknai. Abono karwi Bharatborsho o chwng hai kwbangma rajyo san tongnairok tongo, borokni bisingo committee gothon khajak tongo. A committee o membership Tripura ni chwng IPFT rok bo. Je committee National Federation for New State, je NFNS, National Federation for New State Committee, aroni president tabuk je Gorkhaland ni, chini West Bengal ni Monish Tamang ji borok bo tongo. Agami 23-24 chini National Federation for New State ni Executive Committee taklai chini haste Tripura Agartala o no wngnai. Abono twi chwng khatungo. Abono twi statehood mannani thangthani, statehood ni choba o agok laithani kha khulogwi rajyoni lukurok joto support khlaithon, abono ang sanani muchungo media rokni bisingtwi. Sir, belai belai hambai. Hambai. tini 12 tarik September 2023, Jorani Khorang social media ni bisingtwi chini Tripura hasteni lukurokno omono sana muchungo.